Engko' mon pon cinta ampon. Pon ta' èkarassa, ngghi, ta' èkarassa. Makè jhubâ' pas kelihatan raddhin. Makè jhubâ' pas kelihatan ghântheng. Mangkana kan sering kita ketemu orèng lakè' ghântheng, mangkana binèna jhubâ'. Bâdâ? Bâdâ kèya sè binè' raddhin, ternyata lakèna bâdâ. Ma' bisa endâ', la cinta, Bu. Misal sampèyan pas ngoca' ka orèng parappa'na jatuh cinta, bân ma' endâ' jhâ' rèng wa' sè lakè' cè' jhubâ'ân, ta' tarèma, Bu. Can sapa jhubâ' cè' ghânthengnga, nèka kan? Cinta jhât buta, akan merubah segalanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakalèyan aghi, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada alaina ta'alluma syara'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halali wal haram. Wa ja'ala ma'ala man 'alima dzalika wa 'amila bihil khuluda fi daris salam, wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu daral intiqam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mannu bi ni'amil jisam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil anam. Sallallahu wa sallama wa ala alihi wa sahbihil baratil kiram, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, wa akhussu bidzikri wat ta'zim, pengasuh pondok pesantren Salaf Asli Al-Itqan, guru bhâdhân kaulâ Kyai Abdul Ghafir, sareng Nyai Anisah, samoghâ beliau sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana kasehatan jasmani sareng rohani, èparèngana keberkahan, èparèngana kelancaran è dâlem sadhâjâ urusanna, barokah santrè-santrèna, barokah rejekkèna, barokah ana' keturunanna, saèngghâ para beliau sadhâjâ bisa tettep aladhin para ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khusussa sè bâdâ neng è dhisa Nyabakan ka'dinto. Jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para ibu nyai sè hadir è sèyang arè samangkèn, sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asma sèttong per sèttongnga. Tapè moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala beliau èparèngana kasih sayang, ècatetta sebagai ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Jhughânan para ibu-ibu jam'iyah, napa pon, kelompok wanita shalihah sè samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala para ajunan, Bu, sè ka'dimma dhâbuna, "Likulli imri'in nasibun min ismihi." Manossa nèka mesthè andi' bâgiyân dhâri asmana. Maka mesthè ngala' ka nyamana dhâbuna ghi. Dhâddhi, mon ènyamaè kelompok wanita shalihah, insyaallah bhâkal dhâddhi wanita-wanita shalihah. Amin, Allahumma. Mangkana orèng nèka mon andi' ana', ana'na kodhu nyamaè kalabân nyama sè saè, karana nyama ka'dinto merupakan du'a. Èngghi. Padâ bân ènyamaè kelompok wanita shalihah, dhâbuna nyai ghi' bhuru penno harap. Semoga para jam'iyahnya menjadi wanita-wanita shalihah, jhughân ana' poto ghulâ bân biyân nèka dhâddhi du'a nyamana. Dhâddhi, mon andi' ana', asmana nèka nyo'onnaghi ka sè onèng ka ma'nana, sè onèng ka artèna. Èngghi, sè onèng ka artèna, bisa ma'nana bhâghus, atabâ ngèrèng asmana orèng bhâghus. Bânnè ngèrèng nyamana artis. Andi' ana' ènyamaè Jensen, Justin. Apa ca'an? Tèngè tanya'aghi ma'nana ta' tao. Ittiba' ka sapa? Ittiba' ka artis. Tapè dhâggi' ana'na bisa tumbuh dhâddhi orèng ta' tako' ka Allah, pas nyala'aghina sèra. Jhât ghân nyamana bhâi pon sala. Ta' noro' sè ampon èbhâkta sareng Kanjeng, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon andi' ana' rè nyamaè, kawâjibhânna rèng towana nyamaè kalabân nyama sè bhâghus, karana nyama rèya dhâddhi du'a." Pon. Para ibu-ibu, mungkin ada yang bukan dari jam'iyah wanita, kelompok wanita sholihah, mungkin ada yang di luar desa. Para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è malem arè samangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana tekka hajhât kalabân hajhât sè samporna ngaollè karidhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng binè' sè sholihah. Dhâddhi orèng sè narèma dâ' ka takdirra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi orèng binè' sè salanjhângnga sadar bahwa pastèna Allah ka'dinto sè terbaik. Dhâddhi orèng binè' sè sabbhâr, dhâddhi orèng binè' sè qana'ah, dhâddhi orèng binè' sè mora rejhekkèna, sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ghulâ bân biyân è malem samangkèn dalam rangka merayakan ta'zim li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' laèn, Bu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Mon ngèdhing asmana Kanjeng Nabi, maos anapa ma' ngeng-cengngengngen, Bu? Bu, anapa ma' cengngeng? Ta' nyambhung, hihi? Anapa ma' ta' nyambhung? Lesso. Nah, cengngeng abâs ghulâ. Enjâ' nyai sapa? Penasaran. Bâdâ sè pon onèng, ghi, pertemuan kemarin, ghi? Bâdâ sè pernah hadir, pon, ghi? Bâdâ sè ghi' buru mau kenalan. Tapè samoghâ'â sè pon kennal maupun yang masih mau berkenalan, perkenalan kita jhâ' akemmè, Cèng. Perkenalan kita semoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto dhâddhiyâ perkenalan yang barokah. Amin, Allahumma. Bu, ghulâ bân biyân è dhâlem araya'aghi Maulid Nabi tadâ' laèn tojjhuna kèng polana terro èakowa ommatta Kanjeng Nabi, lerres? Bu, ghulâ bân biyân mangkèn nèka termasuk ommatta Kanjeng Nabi napa enten? Ommatta Nabi Muhammad napa enten? Sè jelas ghulâ bân biyân iman ka Kanjeng Nabi, iman dâ' ka aghâma sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi, èngghi? Èngghi. Tapè ternyata è dhâlem Al-Qur'an, Bu, èsebbhuttaghi bahwa ommatta Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto ngaghungè ciri-ciri. Ngaghungè tandhâ-tandhâ. Dhâddhi, ommatta Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bâdâ tandhâna. Bânnè ghun ro-moroko ngako jhâ' engko' rè ommatta Nabi Muhammad. Engko' rèya ommatta Nabi Muhammad. Engko' rèya pantes kaangghuy ngaollè syafa'atta Nabi Muhammad. Jhâ' endher ngako, karna ternyata è dhâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi bahwa ommatta Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bâdâ tandhâ. Marèna nèka teliti, napa ghulâ bân empèyan andi' tandhâ-tandhâ kaangghuy èakonè ommatta Kanjeng Nabi napa enten? Karana manabi ghulâ bân empèyan ta' andi' tandhâ-tandhâ termasuk sebagai ommatta Kanjeng Nabi sè saè, maka berarti ghulâ bân empèyan nèka ghi' napa? Ta' nèngko mangako, napa polè pas nuntut kaangghuy Kanjeng Nabi aparèng karana Kanjeng Nabi ka'dinto, karana ponapa èsebbhut è dâlem Al-Qur'an bahwa ommatta Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bâdâ persyaratannya, ada SNK-nya, ada syarat dan ketentuannya. Tidak semua orang tercatat sebagai umat Nabi Muhammad. Jadi, otomatis jika sudah tidak termasuk umatnya Kanjeng Nabi, maka otomatis tidak akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Ponapa, Nyi, tandhâ-tandhâna sè tamaso' dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi? È dâlem Al-Qur'an ka'dinto èsebbhuttaghi, "Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ah, ulaika humul muflihun." Maka ghulâ bân sampèyan kodhu neliti, neliti bi'-dhibi' sèbâng. Ghulâ ta' bisa anilai empèyan napa empèyan tamaso' ommatta Kanjeng Nabi napa enten. Bân sabhâligghâ empèyan ta' bisa anilai ghulâ napa ghulâ ommatta Kanjeng Nabi sè saè napa enten. Nilai bi'-dhibi' sèbâng. Ngghi? Nilai bi'-dhibi' sèbâng. Oh, mon rowa ta' kèra maso' ka ommatta Kanjeng Nabi. Ta' osa mo'-èmo' nilai orèng tamaso' napa enten dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi. Sè terpenting ghulâ bân sampèyan memastikan diri sendiri bahwa ghulâ bân sampèyan dhibi' nèka maso' napa enten sebagai ommatta Kanjeng Nabi. Karana lakar tadâ' parènta kaangghuy ghulâ bân sampèyan anilai orèng laèn, napa polè menghukumi orèng laèn. Ngghi? È dâlem hadis èsebbhuttaghi, "Hasibu anfusakum." Rèken, rèken abâ'na bâ'na dhibi'. Ngghi? Ken-rèken, tong-bitong bâ'na dhibi' rè dâ' remma lakona. "Wa zinu a'malakum." È dâlem Al-Qur'anna, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Teliti bâ' dhibi'na bâ'na kabbhi. Dhâddhi marèna, bilâ ghulâ pon nerrangngaghi sèra'an sè tamaso' ommatta Kanjeng Nabi sè saè, maka parlo kaangghuy ghulâ bân sampèyan neliti, apakah ghulâ bân sampèyan nèka tamaso' dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi napa enten. Diperhatikan kembali, kènga'è bâ' dhibi'in, maso' napa enten. Pastikan kita dhibi', diri sendiri kita, maso' napa enten sebagai ommatta Kanjeng Nabi. Karana can ghellâ' manabi ampon ta' tamaso' dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi, ta' kèra berhak kaangghuy ngaollè syafa'atta Kanjeng Nabi, mangkana paghi' neng arè kèyamat tadâ' syafa'at laèn kecuali syafa'atta Kanjeng Nabi. Sampè' para nabbhi sè laèn nèka nyo'on syafa'atta Kanjeng Nabi. Napa polè ghulâ bân sampèyan cè' parlona sè ngaollèya syafa'atta Kanjeng Nabi. Mangkana syafa'atta Kanjeng Nabi ka'dinto èmastèyaghi bhâkal èkaollè sareng ommat-ommatta Kanjeng Nabi. Maka pastikan ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' kalowar dâri dhunnya nèka è dâlem kabâdâ'ân ta' èakonè ommatta Kanjeng Nabi. Usahakan dâ' remma ghulâ bân sampèyan molaè ghi' neng è dhunnya, lebbi-lebbi è dâlem kabâdâ'ân ghulâ bân sampèyan paghi' matè è dâlem kabâdâ'ân tercatat sebagai ommatta Kanjeng Nabi. Pasèra sè tamaso' dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi, tong? "Falladzina amanu bih." Orèng sè iman dâ' ka Kanjeng Nabi. Orèng sè iman dâ' ka Allah, orèng sè iman dâ' ka Kanjeng Nabi, nèka sè tamaso' dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan kodhu iman, kodhu parcajâ dâ' ka Allah, kodhu parcajâ dâ' ka Kanjeng Nabi. Kodhu parcajâ jhâ' sadhâjâ pastè bhâghus maupun pastè jhubâ' ka'dinto dâri Allah. Ghulâ bân sampèyan pareppa'an odi' pojhur sèra sè aparèng. Pareppa'an odi' malarat èparèngè sèra jhughân. Pareppa'an andi' pèssè bânnya' sè aparèng sèra. Pareppa'an bangkrut sè mastèyaghi sèra kèya. Allah. Dhâddhi, keimanan nèka dhâddhi persyaratan pertama untuk kita semua diakui sebagai ommatta Kanjeng Nabi. Kodhu iman. Bânnè ghun sakadâr ghulâ bân sampèyan ngako, "Iyâ, engko' iman ka Kanjeng Nabi, iyâ, engko' iman ka Allah." Buktèna napa? Mon ghulâ bân sampèyan benar-benar mengaku bahwa ghulâ bân sampèyan iman dâ' ka Allah, bahwa ghulâ bân sampèyan iman dâ' ka Kanjeng Nabi, maka seharusnya ghulâ bân sampèyan nèka harus meyakini juga akan semua takdir yang Allah berikan adalah yang terbaik. Bahwa sadhâjâ ghuli ennengnga ghulâ bân sampèyan kabbhi èpolatè'è sareng Allah, mèlana dâri ka'dinto, ghuli ennengnga ghulâ bân sampèyan, sadhâjâ gerak-gerin ghulâ bân sampèyan, pastikan nèka paraddhu dâ' ka Allah. Nèka nyamana iman. Lho, mon ternyata ghulâ bân sampèyan bilâ alakowa ma'siyat tek-ngètek, ta' apangrasa jhâ' èolatè'è sareng sèra. Allah, sè ghi' na'-kana' kènè', sè ghi' dâ-ngodâ, tek-ngètek dâri emma'an, tek-ngètek dâri eppa'an. Mangkana pas apacaran, misal. Èsangka tadâ' orèng tao, loppaèn jhâ' rèng Allah salanjhângnga ngolatè. Maka berarti imanna nèka ghi' ta' teppa'. Ghun napa, ghun napa, mempedulikan pandangan orang, padahal èkennalè atabâ enten bi' orèng laèn, Allah nèka tetep ngolatè. Nèka berarti tadâ' bân bâdâ orèng. Neng è kamma bhâi sè lagi dhâbuna Allah haram, tako' sè ngalakona, berarti nèka èkoca'èn iman. Sè wa-towa, mon pa'-reppa'an tadâ' lakèna, èdina bân lakèna misal, entah lakèna pa'-reppa'an nyarè nafako, atabâ lakèna pa'-reppa'an tèdung, temmona sir-siran bân rèng lakè' laèn. Onèng sir-siran? Hah? Sir-siran nèka diam-diam. Diam-diam suka pada orang lain. Mon ètemmo lakèna, HP-na èsabâ'. Bilâ tadâ' èkala' pon-telponan. Molaèn dâri lakèna Siti sampè' lakèna ano sè ètelpon kabbhi. Èrèken lakèna orèng ta' èkèmanèn. Jhâ' gangguwân ka lakèna orèng. Arowa bi' binèna èkèmanèn. Bi' ana'na èkèmanèn kèya. Jhâ' la salaèn. Dhâggi' mon dhin dhibi' èkala' kèya nangès. Mon orèng sè iman, tadâ' bân bâdâna orèng laèn, tadâ' bân bâdâna manossa sè nèngalè, lako apangrasa jhâ' Allah salanjhângnga ngolatè. Nèka iman. Kodhu salanjhângnga yakin jhâ' sadhâjâ pastè dâri Allah. Mon pas ghulâ bân sampèyan misal ghi' andi' kayakinan, sakè' bânnè dâri Allah, engko' kan bârâ' tabu' polana ècapo' rowa. Engko' kan sakè' cèthak polana rowa. Engko' kan tang rasekkè malarat polana ècapo' kancèng rowa. Ca'an sapa, Bu? Berarti nèka imanna ghi' ta' teppa'. Pon. Berarti sampèyan ta' napa, ta' nyokobhi syarat kaangghuy dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi sè partama, karana imanna sampèyan ghi' ta' bhâghus. Mangkana syarat menjadi ommaddhâ Kanjeng Nabi sè partama nèka nomer sèttong kodhu, pon, ghânèka bab iman. Sè nomer duwâ', wa azzaruhu. Sèra sè termasuk dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi, orang yang mengagungkan Kanjeng Nabi. Orang yang memuliakan Kanjeng Nabi, menempatkan Rasulullah pada posisi pertama. Tidak ada yang melebihi, tidak ada yang ada di atasnya Rasulullah. Kodhu Rasulullah èsabâ' neng tas-attas. Kodhu Rasulullah sè èsabâ' neng partama. È dâlem bhâsa laèn, wa azzaruhu ka'dinto bisa diartikan mencintai Nabi Muhammad di atas dari selain dari Nabi Muhammad. Dhâddhi syarat sè nomer duwâ', kaangghuy ghulâ bân sampèyan ècatet sebagai ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, kodhu cinta dâ' ka Nabi Muhammad. Kodhu cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Mangkèn sampèyan, Bu, ta' osa ngako ka ghulâ, èngghi, Nyi, ghulâ pon cinta. Ghulâ padâ ta' bisa kèya ngako ka sampèyan, ghulâ, Bu, pon cinta Kanjeng Nabi, ta' bisa. Karana sè onèng, ghulâ bân sampèyan nèka cinta ongghu dâ' ka Kanjeng Nabi napa enten, sè onèng nèka masing-masing dari kita sendiri. Karana napa? Tandhâna cinta ka'dinto ato'at. Tandhâna ghulâ bân sampèyan nèka bhendher cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, ka'dinto kodhu ato'at. Ato'at. Karena "Lau kana hubbuka shadiqan, la atha'tahu." Karena mon empèyan benar-benar mencintai seseorang, maka yaktèna empèyan bhâkal, "Innal muhibba liman yuhibbu muthi'un." Orèng mon la kadhung cinta, mesthè terro oca'. Empèyan ngako cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Sajân ghi' bhuru ta' osa ngako ka ghulâ. Teliti dhibi', ato'at napa enten ka Kanjeng Nabi? Makè empèyan patoghâr, napa? Awat-towadhâna, apangomomna bahwa engko' la cinta dâ' ka Nabi Muhammad. Otabâ bi' empèyan èbuktèyaghina kalabân empèyan amolod jung-rajâ'ân, berkat kèkè' bânnya'an, onjhângan abu-èbu. Puh, empon èbuktèyaghi kalabân sabhârângnga, pon. Tapè ta' èbuktèyaghi kalabân to'at, maka berarti cintana empèyan palsu. Congoco. Cinta palsu, ghun congo. Karena tandhâ pertama dâri orèng cinta, mon ngako cinta ka Kanjeng Nabi, nèka kodhu ato'at ka Kanjeng Nabi. Napa ajhârân-ajhârân sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi nèka toro'. Nèka tandhâna benar-benar cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Mon ternyata ghulâ bân empèyan ta' bisa ato'at, maka berarti cintana ghulâ bân empèyan can ghi' bhuru palsu, bohong, lecek. Orèng mon cinta nèka empon, semuanya akan terasa indah. Can na'-kana' ngodâ, cinta itu buta. Ih? Cinta itu buta. Tadâ' matana, ghi. Anapa ma' èkoca'èn buta? Karena mon pon cinta nèka pon adâ', ta' mèkkèrè. Orèng napa? Bâuna kento', ro'om, nangka. Ya, mon cinta, ngghi. Tai kucing terasa coklat. Taèna kocèng mon bi' orèng sè cinta nèka rasa coklat, Bu. Masa' rasa coklat taèn kocèng, ta' ènggi? Rasa coklat ghi, Bu. Nah, taèna kocèng rasa coklat ghi, Bu. Mon bâuna ghulâ onèng, Bu, nyengngèt. Kèng mon rassana ghulâ ta' toman arassa, empèyan toman. Enten ghi berarti padâ. Mangkana bâdâ napa, bâdâ ca'-oca', mon jatuh cinta, tai kucing terasa coklat. Artèna napa? Makè pas taèn kocèng, mon orèng sè èkacintaèn sè aberri' katon pas nyaman. Jhâ' mola, ya, Ka', ya, Ka', nganga. Tulangèn, ngalla'aghi taèn kocèng sasèndok. Pas ètulangaghi, "Nyaman, Ka'?" "Nyaman, dimma mellè coklat, Lè'?" Toro'en napa? Taèn kocèng. Engko' mon pon cinta ampon. Pon ta' èkarassa, ngghi, ta' èkarassa. Makè jhubâ' pas kelihatan raddhin. Makè jhubâ' pas kelihatan ghântheng. Mangkana kan sering kita ketemu orèng lakè' ghântheng, mangkana binèna jhubâ'. Bâdâ? Bâdâ kèya sè binè' raddhin, ternyata lakèna bâdâ. Ma' bisa endâ', la cinta, Bu. Misal empèyan pas ngoca' ka orèng parappa'na jatuh cinta, bân ma' endâ' jhâ' rèng wa' sè lakè' cè' jhubâ'ân, ta' tarèma, Bu. Can sapa jhubâ' cè' ghânthengnga, nèka kan? Cinta jhât buta, akan merubah segalanya. Mangkana kaulâ bân empèyan mon ongghu-ongghu cinta ka Kanjeng Nabi, nèka bisa èbuktèyaghi kalabân to'at. Usaha buktè. Ta' ghun cokop umbar-umbar bahasa bahwa kita mencintai Nabi kalau tidak bisa membuktikan. Paham? Buktèyaghi kalabân to'at. Ngako cinta ka Kanjeng Nabi, tapè sè abhâjângnga lako bat-lambat, Bi, tapè ka lakè lako aghir-ghighir. Ngako cinta ka Kanjeng Nabi, tapè ka rèng towa lako ro-nyoro. Ngako cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, tapè ana'na abâr-lebbâr ètorot. Ngako cinta ka Kanjeng Nabi, ana'na èkonè'è bhâkalla èbâghi. Huh, palsu. Cintana karana ta' to'at dâ' ka ajhârân sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi. Mangkana ghulâ bân biyân nèka mon ngako cinta ka Kanjeng Nabi, kodhu abuktèyaghi seperti yang sudah diajarkan oleh para sahabat dengan kecintaannya kepada Rasulullah beserta semua pembuktiannya. Para sahabat nèka ta' sakadhâr ngoca' cinta, ten, Bu, abuktèyaghi. Abuktèyaghi. Mon dhâbuna Kanjeng Nabi ella, ella. Mon dhâbuna Kanjeng Nabi iyâ, iyâ. Ta' nèka mon para sahabat. Sampè' nèka, pasèra sahabat Anas. Sahabat Abdullah bin Anas. Bhender napa sala, ghi? Parèksanè, ghi, ka Tad Wafir, napa Abdullah bin Anas. Sè penting pottrana sahabat Anas, ghi. Pottrana sahabat Anas. Nèka pottrana sahabat Anas, Bu, kadhurina cinta ka Kanjeng Nabi, ato'at ongghu. Pernah sèttong bâkto, pottrana sahabat Anas ka'dinto alèbâdhi sèttong tempat, dâpa' ka tempat nèka bâdâ ka'-bhungka'an, bâdâ ka'-bhungka'an manjheng. Dâpa' ka ka'-bhungka'an ghânèka pottrana sahabat Anas alènglèng, alènglèng. Marè alènglèng, alomampa polè. Marè sanèka, parèksanè bân bâgiyân pangèrèngnga. "Ajunan aponapa ma' ghi' bhuru alènglèng neng è ka'-bhungka'an ka'dissa'?" "Enjâ', polana engko' pernah ngèrèng Kanjeng Nabi, neng è ka'-bhungka'an rèya Kanjeng Nabi alènglèng, dhâddhi ko' noro' alènglèng." Ta' onèng ka maksodda, tapè mon kadhung cinta, ètoro'. Ètoro'. Makè ta' maso' akal, ètoro'. Terros, alomampa polè. Dâpa' ka sèttong tempat, sahabat Anas temmon asennè. Èghâbâyaghi tabir pas asennè. Pottrana sahabat Anas nèka. Parèksanè sareng pangèrèngnga. "Ajunan cè' kabelletta, ajunan cè' jhujhuna kemmè, ma' sampè' akemmè neng ka'dinto ta' bisa èampet." "Enjâ', engko' ta' jhu kemmè. Kèng engko' pernah ngèrèng Kanjeng Nabi, dâpa' ka tempat rèya Kanjeng Nabi asennè, dhâddhi engko' noro' kèya, asennè kèya, akemmè kèya." Kadhâri cinta noro' ta' jhu kemmè, dhâddhi jhu kemmè. Nèka pembuktian para sahabatta Kanjeng Nabi luar biasa, Bu. Pembuktian dengan segala pengorbanannya. Maka ghulâ bân biyân mon ghun ngako cinta Kanjeng Nabi, tapè ta' ato'at. Kon-pakonna Kanjeng Nabi nèka ta' èken-rèken. Aduh. Palsu. Palsu. Sayyidina Umar, è bâktona sareng Kanjeng Nabi kanto èparèksanè, "Umar, engko' entara perrang. Engko' entara perrang bhuto biaya. Ra-kèra bâ'na nyombhângnga bârâmpa kaangghuy biayana perrang?" Napa jâwâbbhâ Sayyidina Umar? "Nisfu mali, ya Rasulullah. Saparo artana abdhina, ya Rasulullah. Saparo èbâghiyâ kabbhi sareng abdhina, ya Rasul, ka ajunan. Kaangghuy noro' ajuwâng, kaangghuy panoro' pèssèna dhunnyana abdhina saparo èpabâghiyâ kabbhi ka ajunan, kaangghuy èghâbây parjuwangan, kaangghuy èghâbây biayana perrang." Onèng ka saparo, mbiyan, Bu? Misal, mon saparo nèka, misal sapèda 12 juta, èjhuwâl, mon saparo berarti bârâmpa? Lha, 6 juta nèka èbâghi kabbhi. 6 juta èbâghi kabbhi bân Sayyidina Umar. Toman mbiyan nyombhâng ka parjuwangan 6 juta. Tèghâr 6 juta, 6.000 komo' sè acarèta ka tatangghâna. "Buh, engko' ghi' bhuru bâdâ marèna ajiyân, no, amal masjid, yan. Ko' nyabâ', buh. Ta' nemmo, yâ, ta' nemmo pèssè polè. Adâ', Bu, engko' pas sabâ'." "Bârâmpa?" "6.000." Buh. 6.000 komo', Bu, ya Allah. 6 juta èbâghi kabbhi jhâ' sakènga. Sayyidina Umar bânnè ghun andi' 12 juta, Bu. Bânnya' dhunnyana Sayyidina Umar. Tapè kaangghuy parjuwangan, bilâng ponèka bhuto sareng Kanjeng Nabi èbâghi nisfu mali. Ka'dinto saparo Kanjeng Nabi èparèngngaghina kabbhi. Sayyidina Abu Bakar, palèng bhâghussa sahabat, è bâkto èparèksanè jhughân sareng Kanjeng Nabi, "Abu Bakar, engko' entara perrang, bâ'na nyombhângnga bârâmpa, engko' bhuto biaya kaangghuy aperrang." Napa dhâbuna Sayyidina Abu Bakar? "Kullu mali, sadhâjâna artana abdhina, ya Rasulullah, Sadhâjâ pondhut ampon, pondhut ajunan. Ta' co-ngoco, Bu, èbâghi ongghu, bânnè ghun caca colo'. Èbâghi kabbhi kullu mali. Sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ella, Abu Bakar, ma' tèghâr èbâghiyâ kabbhi. Bâ'na abdhina bârâmpa?" "Bhunten, abdhina cokop abdhina Allah è dhâlem atèna abdhina." Jhâ' aparèng rejekkè Allah. Maka dhunnyana abdhina, artana abdhina, èbâghi kaangghuy parjuwangan, li i'la'i kalimatillah, abdhina yakin bân Allah ta' kèra èdina. Èbâghi sadhâjâ artana, Bu. Nèka pembuktian para sahabat yang mengaku cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Mon èbhândhing bân ghulâ bân empèyan, ya Allah. Ghulâ bân empèyan mon saanyama pas ngoca' parjuwangan, napa polè pas berhubungan bân bhâng-nyombhâng arta. Adhu. Mon pas bâdâ, mon pas, buh, ma' taghâr napa, ma' taghâr 6 juta, ma' taghâr kullu mali, ma' taghâr sadhâjâ arta. Jhâ' kadhâng ana'na ngajhi, èpangajhi ka kèyaè, molaè èsabâ' sampè' molè. Ta' majâr sakalè, bânnè ghun ta' acabis. Lampu ta' majâr, aèng ta' majâr, ma' taghâr dâpa' ka cabisna nyaè bân kèyaè adâ'. Sakadhâng bânnè ghun ta' ècabissaghi, ghun èpatoro'. Kadhâng kèyaèna atanya, "Bâ, sapa jiyâ ma' anyar?" "Tatangghâna abdhina, Kèyaè," can kancana. "Ah, noro' ngajhi?" "Èngghi, Kèyaè." "Dâ'emma bi' embu'na ma' ta' èpassra'aghi?" "Èpatoro', Kèyaè, ka abdhina." "Oh, iyâ, èpatoro'." Dhâggi' ollè 3 bulân nyaman la ta' èpassra'aghi, la temmon tadâ'. Bâdâ emma la kancana bân noro' ngajhi ro la? "Tadâ' ampon, Kèyaè, ambuwâ ca'èpon ngallè ka langghâr laèn." Bâdâ emma ma' ta' èamèttaghi bân embu'en? "Èngghi," can embu'en, "soro kabâlâ'aghi ka ajunan." Eh, patoro' polè. Datang tak dijemput, pulang tak. Napa nyamana? Hah? Jhâ' langkong nèka bhângsa manossa napa bhângsa sètan? Hah? Sètan. Dhâddhi mon bâdâ orèng towa nga' ghânèka, ana'na ngajhi ta' èpassra'aghi, ta' èkong-salangkongè ka kèyaèna, ka nyaèna, berarti adidik karakterra ana' padâ bân karakterra. Jhâ' langkong bhângsa napa? Sètan. Dhâddhi jhâ' manglo misal bilâ rajâ kalakowanna nga' sètan, ta' abhojhong ka bârâ' ka tèmor ghun tril-trilan. Sè lakè' aantengan, alebbhârân. Sè binè' akalambhi thet-nyetthet, persis lakona sètan, jhâ' lo-panglowan, karna jhât bân embu'en bân eppa'na èdidik padâ bân pendidikna sètan. Datang tak dijemput, pulang tak diantar. Mangkana mon ta' terro andi' ana' dhâddhi enga' napa, karakterra sètan, passra'aghi pabhendher ka ghuruna. Amèttaghi pabhendher mon pon marè. Ya Allah, jhâ' samolè dâpa' ya, Lè'. Embu' dâri ta' tao apa sakalè sampè' tao rong-sabhârâng. Sampè' afal sabhârâng-sabhârâng. Eppa'na bân embu'en ta' kèra ngoca' kalangkong satengnga kalè karna bânnè ghun sakalèyan ka ghuruna. Ya Allah. Mangkana ghulâ bân empèyan nèka mon untuk perjuangan, dhu, adâ' pas ngako cinta ka Kanjeng Nabi. Harusnya mon ngako cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, khususnya dâ' ka ghuru-ghuru sè ampon ngajhârin èlmo-èlmo sè bhâkta sareng Kanjeng Nabi, nèka hormat, nèka ta'zim, nèka kalangkong, ghânèka sè harusnya dijadikan guru. Dhâbu Nyai ghellâ', mon nyarè ghuru, kodhu nyarè ghuru sè teppa', sè èlmona asanad, sè langsung dâpa' ka Kanjeng Nabi, walaupun beliau terlalu berlebihan ghellâ'. Ghi sè, mon urusan sanad, ghulâ cè' tidak meragukan. Ghulâ lakaran asli didikna abâna ghulâ. Karena ghulâ ta' pernah mondhuk. Cè' asli didikan Kè Habib langsung. Sanadnya teppa'. Tapè duwâna, Bu, jhâ' ghun sanad sè teppa' mandhârân ghulâ jhughân ngaollè èlmo sè manfaat barokah, ghi. Èngghi bisa, ponapa, bisa ponapa ngalakonè èlmo sè pon èkaonèngè ghulâ utamana bân bisa berbagi ka orèng laèn. Amin, Allahumma. Ghi du'aaghi, Bu. Ghulâ malolo nyo'onnaghi du'a. napa nyo'on du'aaghi ka orèng, mon kèra'an èlmo sè èpadâpa' ghulâ ta' dhâddhi èlmo sè manfaat bân barokah, mandhârân ghulâ sareng Allah ta' èbherri'na kasempatan kaangghuy morok. Dhâddhi ghulâ mon morok, ghulâ nyo'on moghâ-moghâ èlmo sè èpadâpa' bi' ghulâ manfaat ka ghulâ dhibi', èangghuy bi' ghulâ dhibi', lebbi-lebbi bisa èangghuy bi' orèng laèn. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Èngghi. Dhâddhi ka ghuru nèka, ka ghuru sè pon ngajhâri èlmo aghâma, harusnya karana ghuru sè ngajhâri èlmo aghâma, ghuru sè madâpa' èlmona Kanjeng Nabi, ghânèka nyamana warasatul anbiya, sè koca' al-ulama. Maka ghulâ bân empèyan, mon napa hormat dâ' ka ghuru sè nga' ghânèka, nyamana ngormat dâ' ka Kanjeng Nabi. Ghânèka salah satu ghulâ bân empèyan abuktèyaghi bahwa ghulâ bân empèyan nèka cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi mon ghulâ bân empèyan malarat, kaangghuy napa? Kaangghuy abuktèyaghi cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Ajhârân sè ampon èbhâkta sareng Kanjeng Nabi malarat kaangghuy ghulâ bân empèyan atoro'. Maka jhâ' ngakowan cinta ka Kanjeng Nabi, karana ghânèka cintana empèyan bohong. Èngghi can ghulâ ghellâ', ta' osa tanya'aghi ka sèra engko' cinta apa enjâ', yâ la ka Kanjeng Nabi. Tanya'aghi ka empèyan dhibi', karana empèyan dhibi' sè onèng. Sè onèng ka essèna atèna empèyan. Pantes napa enten èkoca' cinta dâ' ka Kanjeng Nabi? Èngghi? Èngghi. Ghulâ bân empèyan nèka mon ngako ongghu cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, kodhu lebur, kodhu lebur, napa ajhâr èlmo sè ampon èbhâkta sareng Kanjeng Nabi. Karna napa? Buktè kaangghuy ghulâ bân empèyan ngako ongghu-ongghu cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, salah satu buktinya, salah satu buktinya, ghulâ bân empèyan, bânnè salah satu, jhât persyaratan buktinya nèka kodhu to'at. Ghulâ bân empèyan sè bisa napa? To'at, kodhu onèng. Ih. Apa'an parèntana Kanjeng Nabi? Dâ' remma sè ato'at mon ghulâ bân empèyan ta' onèng napa'an kon-pakonna Kanjeng Nabi. La èngghi. Enca'an ghi' bhuru syarat sè bisa èkoca' cinta dâ' ka Kanjeng Nabi kodhu to'at. Dâ' remma carana to'at? Dâ' remma carana to'at dâ' ka parèntana Kanjeng Nabi mon ghulâ bân empèyan ta' onèng napa'an pakonna Kanjeng Nabi? Carana kaangghuy ghulâ bân empèyan onèng napa'an sè èpakonnaghi Kanjeng Nabi, tadâ' polè kodhu ngajhi. Kodhu andi' ghuru sè ghârâ'ân ghulâ bân empèyan pas bisa onèng kadhi ponapa carana to'at dâ' ka Kanjeng Nabi. Karna ghulâ bân empèyan ta' sajhâman bân Kanjeng Nabi. Dhâddhi ghulâ bân empèyan kodhu onèng ponapa ajhârân sè èbhâkta Kanjeng Nabi lèbât èlmona para ghuru, karna innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Para nabi ka'dinto ta' aparèng bârisan dinar, ta' aparèng bârisan dirham. Para nabi nèka ta' andi' dhâddhinan-dhâddhinan dhunnya. Tapè para nabi ka'dinto ngaghungè warisan èlmo. Sè èwarisaghi sareng Kanjeng Nabi nèka èlmo. Sè èdina sareng Kanjeng Nabi, sè èdina sareng para nabi, kaangghuy bisa dinikmati bi' ghulâ bân empèyan ka'dinto èlmo. "Man akhadhahu faqad akhadha bihadzin wafirin." Manabi orèng ka'dinto nyarè èlmo aghâma, maka berarti pa'-reppa'an ngonè'è du'uman warisan dâri Kanjeng Nabi. Maka pesantren, madrasah-madrasah sè ngajhâri èlmo aghâma ka'dissa' tempat pembagian warisna Kanjeng Nabi. Pangajiân kadhi malem nga' mangkèn nèka tempat pembagian warisan dâri Kanjeng Nabi. Mangkana ghulâ bân empèyan mon bâdâ ajiân, kodhu rebbhu', kodhu neng dâ'-adâ' kaangghuy bisa ngajhi. Ana'na ghulâ bân empèyan kodhu dhuli pamaso' ka tempat-tempat sè adu'um warisna Kanjeng Nabi. Èngghi ka'dinto tempat-tempat sè ngajhâri èlmo aghâma, malè ollè bâgiyân warisan dâri Kanjeng Nabi. Lo, mon ollè sè nyama warisan arta rebbhu'-tarebbhu', sampè' kadhâng bilâ rebbhu' tanana bângatowa, negghu' sertifikat kabbhi. Tager bângal ongghâ ka pangadilan, atokar bân paman, atokar bân bibi', atokar bân sapopo, atokar bân tarètan sè polana rebbhu' warisan, padahal arta ghânèka sakejjhâ' pon tadâ'. Kadhâng ghi' ta' menikmati karna pon matè. Napa polè pasan menikmati artana sè bânnè hakka, Sè la ghi' ta' kèra abâdhi artana neng akhèrat ghi' èsèksa. Mangkana ghulâ bân biyân ètèmbhâng papadâ bân terrona arebbhu' warisan arta dâri bângatowa, kodhu lebbi terro, kodhu lebbi semangat, kodhu lebbi arebbhu' kaangghuy ngaollè du'uman warisan dâri Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto èlmo. Maka èlmo ka'dinto tempat, napa, èlmo nèka du'uman warisan dâri Kanjeng Nabi. Pondhuk, madrasah, langghâr nèka tempat, ponapa, tempat pembagian warisan dâri para nabi. Maka ghulâ bân biyân nèka mon, napa, mon bâdâ du'uman warisan dâri Kanjeng Nabi, rebbhu'. Mon bâdâ bhântowan sè arebbhu'. Adhu, mon bâdâ bhântowan jhâ' makè sè soghi pas daftar miskin. Bhender? Entar ngonè'è bhântowan padahal aghellâng. Entar enca'an bhântowan untuk fakir miskin. Sè ngonè'è nompa' motor. Bâdâ. È dinna' tempatta jâdiyâ. Adhu. Mon bâdâ ajiyân ta' pas lep-maleplep, mon tèng bâdâ bâgiyân warisan dâri Kanjeng Nabi. Jiyâ pas ngako cinta ka Kanjeng Nabi. Jhâ' mon bâdâ ajiyân ta' ghâr èpèkkèr bârâmpa kalè, hadir enjâ', hadir enjâ', hadir enjâ'. Jhâ' sè molaè nyaè aberri' pengumuman, jhâ' kelompok wanita solihan nèka aberri'â pangajiyân, la bârâmpa kalè sè burung. Di-budina mangkat karana apa? Karana penasaran, enga' sapa sè koca' nyèdhi bâ, akhèrra dâteng. Karana can sè dâteng bân bilâ sè koca' nyèdhi bâ rè na'-kana' kènè', wah. Dhâddhi ko' penasaran, yo, ko' ngajhi ka penasaran ka nyaèna, arwah. Nè penasaran ka nyaèna, Bu, mon hadir ka pangajiân. Mangkana miris, ghi' dhâbuna nyaè ghellâ', mangkèn nèka yang diminati bilâ ngajhi. La ko' tanya'aghi bân orèng, nèka sè sala dâri empèyan, Bu. Sapa sè apidatowa? Nyi, anu, lucu apa enjâ'? Loh, ma' lucu sè tanya'aghi, Bu. Èngghi. Mon ngajhi, yâ, jhâ' atanya lucu. Napa bhâi cè' padâ pa' poko' bhendher, empèyan kodhu dâteng. Malahan mon bânnya' aghâjâ'ân, tako' ta' manfaat. Kèng mon ta' aghâjâ' sakalè, ghulâ mè' èdina kadhibi'. Ghulâ acaca, empèyan ngèdhâ. Empèyan ngèdhâ. Maka ghulâ bân empèyan nèka hadir è malem mangkèn nèka pa'-reppa'an ngonè'è bâgiyân warisan dâri Kanjeng Nabi. Maka moghâ-moghâ manfaat bân barokah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Maka ghulâ bân empèyan nèka kodhu memperhatikan rasa cintana ghulâ bân empèyan ka Kanjeng Nabi. Karana dhâbuna Allah, "Wa azzaruhu," kodhu diagungkan, kodhu nomer satu. Maka ghulâ bân empèyan dhâggi' molè ka roma, coba catet. Kèra'an Kanjeng Nabi ada di peringkat berapa? Karena dulu pernah ada majalah yang menuliskan orang-orang yang berpengaruh di dunia, Nabi Muhammad nèka diletakkan di angka 11. Rèng Islam nèka ngamok, Bu, ta' tarèma. Karena harusnya Nabi Muhammad ada di peringkat pertama. Dan harusnya memang seperti itu. Perintahnya Allah memang seperti itu. Nabi Muhammad di peringkat pertama, orang yang harus paling kita cintai, orang yang harus paling kita agungkan. Èngghi ka'dinto nomer sèttong Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè ghulâ bân empèyan nèka kodhu napa harusnya marah ka ghulâ bân empèyan dhibi', ke diri kita sendiri, saat kita menyadari bahwa ternyata Nabi Muhammad tidak ada di posisi pertama di hati kita. Enten, ngghi. Nabi Muhammad posisi pertama, ongghuwân nèka, ongghuwân. Mangkèn. Mon jhât Nabi Muhammad nèka neng posisi pertama, ra-kèra Nabi Muhammad nèka jhât dhâbuna Allah kodhu lebbi ècintaè, bahkan ètèmbhâng bâ' dhibi'. Ètèmbhâng nyabâna abâ' kodhu lebbi cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Misal can empèyan, "Èngghi, ghulâ jhât cè' cintana Kanjeng Nabi Muhammad, bahkan Kanjeng Nabi Muhammad neng posisi pertama neng è atèna ghulâ," can empèyan. Kèra'an empèyan mon bâdâ perjuangan, bâdâ perjuangan, nèka empèyan untuk membela Nabi Muhammad, misal, empèyan akan maju, napa neng-enneng? Napa empèyan pas Maju, Nyi, ghulâ andi' ana', ghi' kènè', ghulâ mon pas matè, wu. Enten, mon pas matè dâ' remma ghulâ. Maka berarti Nabi Muhammad tidak ada di posisi pertama, karena empèyan lebih cinta ka bâ' dhibi' empèyan, ghi. Ghi' acinta'an ka nyabâ. Berarti nomor sèttong, nyabâ. Mungkin Nabi Muhammad ada di posisi kedua, mungkin pèndhâna nomor dua nèka, ghi. Coba, coba perhatikan, nomor dua apa ya? Kanjeng Nabi Muhammad nomor dua apa ya, jân empèyan? Ètèmbhâng pèssè. Empèyan lebbi cinta ka Nabi Muhammad napa lebbi cinta ka pèssè? Nah? Misal mangkèn neng è dompet empèyan nèka bâdâ pèssè 5 èbuwân, 10 èbuwân, 50 èbuwân, 100 èbuwân, pas bâdâ sè aghâmpè' 1 juta. Pas ghulâ marèna toron, mènta sombhângan kaangghuy memperjuangkan aghâmana Kanjeng Nabi Muhammad, sè èbâghi ka ghulâ bân empèyan bârâmpa? Hah? 5 èbu ghi' èporo ka tokang juwâlâ pentol mè' bâdâ 2 èbuwân. Bhender? Empèyan mon nyabâ amal neng è masjid, akemmè, ngala' wudu, kadhâng ngèlaè ana'an, kadhâng sè korang ajhâr ghi' mandhi neng masjid. Loh, bilâ kalowar nyabâ amal 2 èbu, bâdâ? Berarti kan èman ka pèssèna, ghi? Èngghi. Misal bâdâ, napa? Ana'an misal, ana'an mondhuk, pas bâdâ sombhângan, ètanya'aghi perinci, "Sombhângan apa'an ma' tegghu 100 èbu, Bi?" "Iyâ, anu, mowa anu, jhâ' la sataon bhenteng soro majâr lampu bân aèng 100 èbu, pas rèng towana paghi' ngoca' larang ghâllu, ya Allah." Ngako cinta ka Kanjeng Nabi. Jhâlânan ya jhâ' dhireng sabhârâng, terro sè ta' majârâ listrik, terro ta' majârâ aèng. Mon pas bâdâ pengumuman, pondhuk gratis. Sakola dâ'-adâ'. Apa polè pas bâdâ, siapa yang menyekolahkan anaknya akan mendapatkan bantuan. Oh, mangkat kabbhi. Bâdâ? Bânnya'. Mangkèn mamondhuk ana'na kèng polana ngarep bhântowan. Bu, ana'na empèyan, lo. Investasi paling berharga. Jhâ' poro bân bhântowan. Mendhâng sanapa bulân, Bu? Mendhâng sanapa arè? Mon ghulâ yang mendengar, bantuannya nèka 300, èngghi? Itu pun tidak setiap bulan. Mendhâng bârâmpa jhâm 300 ghânèka ma' pas èporop bân barokana èlmona ana'na bân empèyan, Bu. Ayolah, Bu. Kan empèyan andi' ana' nèka terro dhâddhi ana' sè soleh, sè kèra'an dhâddhi amal jârèya ka ghulâ bân empèyan paghi' bilâ ghulâ bân empèyan pon matè bâdâ è alam kobhur, bâdâ sè rèm-ngèrèma dhâbuna nyaè ghellâ', kan èngghi? Loh, mon ana'na ghulâ bân empèyan ta' èdidik kalabân pendidikan sè bhâghus, ta' èusaha'aghi kaangghuy ngaollè èlmo sè barokah, è ka'emma sè pas bisa adu'aaghi ghulâ bân empèyan, Bu? Empon, jhâ' rop-porop bân nga' ghânèka, ngghi. Sè nangghung rejhekkèna ghulâ bân empèyan Allah. Ghulâ bân empèyan ta' pernah diterlantarkan bân Allah. Pernah empèyan dâlem saarè ta' pernah ngakan sakalè, pernah? Nah, pernah empèyan dâlem saarè kalaparan, pernah? Ta' toman. Ta' pernah. Mon kèng ta' ngakan, kèng jhâ' ta' ngakan, bânnè kèng tadâ' sè èkakana, kèng polana ta' cocok èbâr laèn. Èngghi, tapè jhâ' pagghun bâdâ sebenarnya kèng ghun ta' èkakan, kan nga' nèka kan? Maka bân Allah ta' kèra ètorot empèyan, Bu. Maka ghulâ bân empèyan mon ghi' lebbi cècè'an ghi' bhuru, masakola ana'na kèng polana bâdâ pèssèna. Mamondhuk ana'na polana bâdâ pèssèna, maka berarti posisina pèssè neng è atèna empèyan nèka neng nomer duwâ' samarèna nyabâ. Berarti bânnè Kanjeng Nabi Muhammad nomer duwâ'. Pola nomer tello' pola. Pola nomer tello'. Coba bhândhing bân ana'na. Empèyan lebbi cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad napa ana'na? Lebbi cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad napa lebbi cinta ka ana'na empèyan, Bu? Kanjeng Nabi Muhammad, jâwâbbhâ mestè nga' ghânèka ghi, karna empèyan kan ta' terro aèbhâ èpatao orèng. Tapè sebenarnya coba, nyatana, misal ana'na alako maksiat, misal ana'na alebbâr, can ghellâ' sè lakè' alebbâr è attassa aoratta rèng lakè' nèka dhâri antarana bujil ka Mon alebbâr pandâ' ta' otabâ peddhâng napa enten? Lo, bân empèyan ana'na makè alebbâr pandâ' ètorot napa enten? Ètorot. Anapa ma' ètorot? Polana tako' ngoso'. Sè binè', jhâ' andi' ana' binè' kalambhina thot-nyongetthot, tèghâr peddhâng bentuk lekuk tubuhnya. Buh, la tèghâr, la tèghâr. Ngoca'è gitar, tèghâr nga' gitar Arab. Cè' peddhângnga. Èdina. Arapa? Nèser tang ana' sè èpanglowa ta' tèghâ. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi ta' ollè ngorot orèng binè' seluruh tubuh. Orot orèng lakè' antarana bujil bân to'ot. Èdina ana'na ta' notobhin aurat, ta' cocok bân ajhârna Kanjeng Nabi, berarti empèyan nèka ghi' lebbi cinta ka ana'na ètèmbhâng Kanjeng. Adhu, nomer tello' ternyata bânnè Kanjeng Nabi polè ghi' ana'. Nomer empa' pola, kalakè. Kalakè bân Kanjeng Nabi Muhammad cinta'an ka sèra? Adhu. Malah ketemu malolo nyi can biya. Ngoca' cinta'an ka Kanjeng Nabi ètèmbhâng kalakè. Tapè ternyata mon lakèna abinè polè, èbâghi napa enten? Nah? Dhâbuna Kanjeng Nabi, ollè napa enten? Ta' napa, Bu, ghun lakèna abinè polè, ta' napa, poko' bânnè lakèna ghulâ. Tapè enten bânnè masalah nga' ghânèka. Kadhâng orèng kadhârina cinta ka lakèna, ngghi? Kadhârina cinta ka lakèna, kadhârina terro èkacintana sareng lakèna melakukan banyak hal. Sampè' bâdâ sè berani ngobâ anggota tubuh. Èlong sasella pèppa' èpaloncong, ta' tao jhâ' ètambâi napa. Adhu, mangkèn sabhurung, Bu, sè nyama perawatan, terro raddhinna ma'lè lakèna ta' selingkuh. Nyatana ternyata lakèna selingkuh bân rèng jhâjhubâ'ân. Abi'. Abi', bân. Karena apa? Karena orèng nèka bânnè masalah raddhin napa enten sè èkèmana. Ih, bânnè masalah raddhin napa enten. Sè penting nèka, Bu, mèyan ta' osa sossa, dâ' remma tang lakè mon abinè polè, dâ' remma tang lakè mon selingkuh, ta' osa sossa bân ghânèka. Sè penting empèyan berusaha kaangghuy dhâddhi rèng binè' solihah. Sè penting empèyan berusaha kaangghuy dhâddhi binè sè solihah, binè sè terbaik versi empèyan ka lakèna. Misal dhâggi' dengan usahana empèyan, empèyan pon to'at, empèyan pon ta'zim, empèyan pon araddhin, ternyata diselingkuhi, misal. Misal, empèyan, Bu, patennang. Bâdâ Allah sè ta' narèma. Iyâ, tapè bânnè pas ngoca' dhiyâ, "Sènga' iyâ, Ka'." Iyâ, ta' osa, Bu. Bâdâ Allah, ta' kèra tarèma, Bu, Allah mon bâdâ kabulâna sè pon ato'at, bâdâ kabulâna sè pon tè-ngatè ka peraturan, ternyata èsakè'èn, Allah sè ta' tarèma. Nèka. Tapè mon akabin polè kan halal, èngghi lakar halal. Tapè apa bhâsa-bhâsa binè polè? Mas, jhâ' mèrengngaghi ghâdhâ' ghi. Tapè misal, ngghi. Tapè misal, abinè polè nèka lakar lanjhât halal, kan ghi. Abhânta'a sakè' napa enten pagghun dâ' remma? Nah? Pagghun? Pagghun sakè'. Tapè empèyan mon ta' buru dâri Allah, pagghun to'at ka Allah, pagghun berdiri kaangghuy tettep, napa, berjalan neng è jhâlân sè bhendher mongghu Allah, maka empèyan bhâkal èparèngè lebbi keberkahan dalam hidup empèyan, otabâ bân Allah èberri' kesabaran yang lebbi. Nah, nèka. Tapè mandhârân èsalamettaghi kabbhi. Ta' onèng ma' pas abahas nèka ghulâ, nyan. Karena bahas tentang cinta ka lakè, ngghi. Dâri cinta ka lakè tèghâr ngobâ anggota tubuna, èlongnga sè asalla pèppa' èpaloncong. Mangkèn bâdâ napa'an sabhârâng, tanam buluh mata, can. Ghulâ sè molaè lambâ' sataon nèka nanem padi, nanem jhâghung, lho mangkèn buluh matana ètanem, yâ. Sulam alis. Tarik benang. Apa kalambhi, apa obu', napa mowa, jân ghulâ. La tadâ' bhidhâna antara rambing bân mowa mangkèn, Bu. Kan lambâ' sè bâdâ benangnga, nèka kan kalambhi. Sè bâdâ sulam, nèka kan kalambhi. kalambhi. Lho, mangkèn sulam alis, tanam bulu mata, tarik benang. Jhâ' bulâna sapa sè èkala'? Kadhâriyân terro èkacintana sareng lakèna. Padahal ta' ollè. Merubah bentuk tubuh nèka ta' ollè, dhusa. Mangkana sampèyan paghi' ngako cintaan ka Kanjeng Nabi tèmbhâng lakèna, tapè sampè' menghalalkan seribu cara untuk bisa disayangi bi' lakèna. Ta' osa, Bu. Selama sampèyan ècintaè sareng Allah, insyaallah lakèna tetep cinta ka sampèyan. Maka jhâu-jhâu dâri Allah. Maka kodhu tetep ato'at dâ' ka Allah, ma'lè èkacintaè sareng Allah, sehingga siapa pun tidak berani untuk menyakiti atèna sampèyan. Deh. Oke, sè osa jâgâ ghânèka. Maka sè onèng posisina Kanjeng Nabi neng è atèna ghulâ bân sampèyan, nèka sampèyan dhibi', ghulâ bân sampèyan dhibi', teliti, ada di posisi berapa Kanjeng Nabi? Sènga' mè' pas bâdâ neng posisi 50. Ya Allah, karena ternyata èbhândhing bân nyabâ ghi' èmanan ka nyabâ, èbhândhing bân lakè ghi' èmanan ka lakè, èbhândhing bân pèssè ghi' èmanan ka pèssè. Èbhândhing bân ana' ghi' èmanan ka ana'. Ya Allah, ternyata ghi' jhâu ghulâ bân sampèyan sè bisa èkoca' "U'azzaruhu", mengagungkan, menomorsatukan Kanjeng Nabi è atèna ghulâ bân sampèyan. Mangkana ghulâ bân sampèyan bhuto kaangghuy tetep ngajhi, Bu. Ma'lè sedikit demi sedikit, Kanjeng Nabi nèka terus bisa naik pangkat neng è atèna ghulâ bân sampèyan, hingga akhirnya, insyaallah, Rasulullah menjadi orang pertama yang kita cintai. Amin, Allahumma amin. Terus, karena, Bu, mon pon orèng ongghu-ongghu cinta dâ' Kanjeng Nabi, kan ghi' ollè saparapat, ghi? Ghi' ollè saparapat. Abitna bhunten, abit pon. Ambuwâ ghi. Oke. Kan mangkèn malem Rebbhu, ngghi? Bânnè malem Jum'at, kan? Tèngkana mon ghulâ ta' ngabâs malem, Bu. Ta' ngabâs malem, malem napa bhâi, mon bâdâ rèng ngajhâk, alhamdulillah. Ngajhâk napa? Ngajhâk ibadah, ngghi. Ibadah napa bhâi, napa polè ibadah sè mastè ikhlas. Ibadah sè mastè ikhlas ngghi ibadah bân lakè, jhât, Bu. Karena anapa ma' èkoca' ikhlas? Kan ta' terro èkennalèna orèng. Bâtek terro èkennalèna orèng. Makanya ibadah sè palèng ikhlas ngghi nga' kassa'. Bân-bân santu nèka ta' ngartè, tan. Ta' ngartè. Orèng mon pon cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, sakabbhiyânna nèka pon tadâ' artèna kecuali Kanjeng Nabi. Kecuali Kanjeng Nabi. Sahabat Jabir ka'dinto, Bu, ghi' nè'-kènè', sekitar omor 9 taon. Kanjeng Nabi ka'dinto rabu aperrang, mèyos ka sahabat Jabir. "Jabir, abana bâ'ân matè." Abdullah. Abdullah abana sahabat Jabir. Abana bâ'ân Jabir la matè syahid. Maka sahabat Jabir ka'dinto molar. Molar sahabat Jabir karana abana sèdhâ. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Absyir ya Jabir, pabhunga Jabir, ta' osa sossa makè abana bâ'ân matè." Karana arapa? Karana abana bâ'ân la marè tapangghi sareng Allah. Bahkan sareng Allah rè èpatabârin. Sareng Allah èpatabârin, "Abdullah, serrèna bâ'ân la marè berjuang fi sabilillah, marè ajuwang è perrang, napa, marè ajuwang è dâlem paperrangan kaangghuy, ponapa, li i'la'i kalimatillah. Maka bâ'ân mènta bâlessan apa, Abdullah, ka engko'?" dhâbuna Allah. Ka abana sahabat Jabir, ka Abdullah nèka. Maka napa dhâbuna sahabat Abdullah? "Bhunten, ya Allah, abdhina ta' mènta bâlessan ponapa." "Apa bâ'ân mènta bâlessan sowarghâ, Abdullah?" "Bhunten, abdhina ta' mènta bâlessan sowarghâ, ta' langko." "Mènta bâlessan apa bâ'ân atas, napa, atas perjuangan yang bâ'ân la lakukan kaangghuy aghâma rèya?" Napa dhâbuna sahabat Abdullah? "Ta' langkong, ya Allah, abdhina mènta bâlessan paodi' polè abdhina ka dhunnya, kaangghuy abdhina bisa aperrang polè sareng Kanjeng Nabi, kaangghuy abdhina bisa melindungi polè Kanjeng Nabi dâlem paperrangan." Assalamualaikum warahmatullahi. Jika di dalamnya tidak ada Rasulullah. Maka sahabat Abdullah, abana sahabat Jabir, ka'dinto nyo'on dâ' ka Allah, "Pabâliyaghi polè abdhina, ya Allah, ka dhunnya, kaangghuy bisa berjuang polè asareng Kanjeng Nabi. Abdhina terlalu indah, terlalu nikmat kabbhina nalèkana abdhina bisa melindungi Rasulullah. Bahkan surga sekalipun ta' arghâ ka abdhina, karna neng sowarghâ ghi' tadâ' Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi ghi' bâdâ neng è dhunnya. Jhâ' sakèng abdhina èparèngè, ya Allah, abdhina terro odi'â polè kaangghuy neng è dhunnya aperrang polè, bân abdhina mènta kasempadhân kaangghuy matè syahid polè, bân berkali-kali terro saka'dintowa. Terro aperrangan li-bâliyân kaangghuy bisa abhâreng bân Kanjeng Nabi. Sowarghâ ta' èkendhâ'in karna è dhâlem ghi' tadâ' Kanjeng Nabi. Nèka mon pon orèng cinta. Pon pas ghulâ bân biyân matè. Patabâri'ân sowarghâ. Èngghi, ya Allah. Apa bâ'na ta' terro polè adhampina Kanjeng Nabi? Aperrang polè neng è dhunnya. Dhu, kaso pon, ya Allah. Pon lesso pon. Tapè sopon Abdullah, saking cintanya dâ' ka Kanjeng Nabi, ta' endâ' èberri' sowarghâ, mènta'a abhâreng bân Kanjeng Nabi. Karna sowarghâ mon tadâ' Kanjeng Nabi, bahkan sowarghâ mon tadâ' Kanjeng Nabi, dhâbuna Abdullah, ka'dinto tadâ' artèna. Karana abdhina bânnè kèng terro maso' sowarghâ, sanaos abdhina mènta sowarghâ, abdhina terro maso' sowarghâ karana abdhina ngèdhing bahwa tempatta Kanjeng Nabi ka'dinto neng sowarghâ. Maka tojjhuwânna abdhina terro maso' sowarghâ, kèng terro neng-ennengnga bân Kanjeng Nabi. Nèka cintana para sahabat dâ' ka Kanjeng Nabi. Masya Allah, dhu. Mon ghulâ bân biyân, Bu, jhâu ghi'. Jhâu ta' ghi'? Tapè moghâ-moghâ, Bu, pojhurâ, pojhurâ ghulâ bân biyân nèka ngajhi. Saèngghâ ngèdhing kabhâr Kanjeng Nabi nèka pèlak, ta' ghi'? Ngèdhing kabhâr Kanjeng Nabi nèka nèserran, "Harisun alaikum bil mu'minina raufun rahimun." Nèserran, nèserran Kanjeng Nabi. Maka walaupun ghulâ bân biyân tidak bisa membuktikan cinta seindah pembuktian para sahabat, maka ghulâ bân biyân lakukan sebisana ghulâ bân biyân kaangghuy abuktèyaghi cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', wa nasaruhu. Syarat kaangghuy dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi sè nomer tello' kanto nasaruhu, nolongin dâ' ka Kanjeng Nabi. Enga' mangkèn nolongin dâ' ka para pewaris-pewaris Kanjeng Nabi, nolongin para ulama, termasuk nolongin para ulama. Ambiyân nèka ngajhi nèka noro' kompolna nèka nyamana nolongin para ulama. Nolongin pewarissa para nabi. Nolongin dâ' ka Kanjeng Nabi kalabân memperjuangkan syariatta, kaangghuy menyebarkan syariatta. Nèka syarat sè nomer tello' kaangghuy ghulâ bân biyân tercatat sebagai ommatta Kanjeng Nabi. Sè la ta' nolongin ghun arosak. Nèka jhâ' sampè' ghulâ bân biyân sè la ta' nolongin arosak, ta' nolongin ajuwang, ta' nolongin nyebbhârraghi syariat, nolongna jhâ' rèng jhâ' ta' tao. Maca kètab ta' tao ca' Arab. Maca Al-Qur'an ghun tao maca ta' tao ka artèna. Maca hadis ta' andi' kètab akanna. Jhâ' rèng mon andi' pèssè bânnè kabelli kètab. Èkabelli napa? Emmas. Mon emmas bisa juwâl polè, kan, Nyi? Mon kètab, barokah, Bu. Barokah. Tapè ghulâ bân biyân nèka napa? Mon jhâ' ta' bisa nasaruhu, nolongin perjuangan, perjuangan syariatta Kanjeng Nabi, minimal jhâ' asak-rosak bâdâ ulama aladhinin ommatta Kanjeng Nabi kalabân nyebbhârraghi èlmona, èfitnah. Èfitnah. Konapa, konapa, dâ' remma orèng sè kèra'an ta' lebur ngajhi. Apa dhâddhi sètan ghi' dhi'-odhi'. Mon ta' bisa nolongin perjuangan syariatta Kanjeng Nabi, jhâ' dhâddhi tokang, malahan mon bisa, empèyan, empèyan sè nolongin nasaruhu kalabân napa? Na' potona empèyan pajhâr èlmo aghâma, Bu. Karna dâ' ca'na ghellâ'. Ngonè'è warisna Kanjeng Nabi. Kaangghuy ngaonèngè syariat-syariat sè èbhâkta sareng Kanjeng, termasuk wa nasaruhu nèka ghi jhughân termasuk ghulâ bân biyân adidik, maso'aghi ana' ghulâ bân biyân dâ' ka pendidikan, sè ka'dimma è dâlem pendidikan ka'dinto, è dâlem lembaga ka'dinto, ngajhârin syariat-syariat sè èbhâkta sareng Kanjeng, nèka wa nasaruhu. Dhâddhi minimal jhâ' asak-rosak. Sè nomer empa', terakhir nèka pon, Bu. Pateppa' pon. Sè ngonjhur pelkot. Bâdâ rèng ngajhi modella cè' bânnya'. Iyâ la, ta' manglo ghi, Bu. Jhâ' to'ot sala malolo. Mon rèng towa nèka kan sala malolo. Bilâ jâgâ lako butuh pegangan hidup. Usaha pajâgâ. Usaha pajâgâ. Mon ta' neggu' mental. Iyâ la, jhâ' la towa ta' napa, Bu, ta' napa, ta' napa. Mon jhâ' ta' napa, pon. Pon. Mangkèn sè nomer empa'. Carana kaangghuy tercatat sebagai ummatta Kanjeng. Sè nomer empa', "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu." Noro' dâ' ka ponapa sè ètoronnaghi, cahaya sè ètoronnaghi asareng Kanjeng Nabi, èngghi ka'dinto noro' Al-Qur'an, noro' atoran-atoran sè ampon èsebbhut è dâlem Al-Qur'an. Ghulâ bân pèyan kodhu atattegghu'ân dâ' ka Al-Qur'an. Kodhu ngartè napa èssèna dâlem Al-Qur'an. Sarrèna ghulâ bân pèyan ta' onèng artèna dâlem Al-Qur'an, ma' taghâr tao ka artèna jhâ' maca ghâ'-cèlegghâ', ma' ta' ghâ'-cèlegghâ' jhâ' sè katemmo bân Qur'an ghun bilâ bulân pasa. Adhu. Bân arè, bân arè empèyan maca Al-Qur'an. Empèyan hatam Al-Qur'an bân napa, Bu? Bân minggu? Enten, bân bulân? 3 bulân? Sataon? Sakellèyan? Pasa'an? Terros ghi'? Adhu. Hatam sakalèyan, terrosan ghi'. Èkembulin, ro, 30 juz èkembulin nya'-bânnya'an. Adhu. Dâ' remma, Bu', pas ngakowa terro. Sènga', ya Allah, ya Rasulullah, isfa' lana. Iyâ, isfa' lana, dâ' remma mon cè' ta' ngalakonè persyaratan menjadi ummatta Kanjeng Nabi. Qur'an, Bu', ghâbây kanca. Oh, ih, minimal, iyâ la sataon sakellèyan kor jhâ' terros, Bu'. Dhibi'. Sè ta' tao ngajhi ajhâr, tadâ' kata terlambat. Oh, la ta' patè abâs, nyè. Tapè mon 1000-an bân 2000-an tao kabidhâna. Makè teng-petteng, bilâ ècabisaghi nètèng lè', dimma sè 2000, dimma sè 10. Tao kabidhâna. Mon soro ajhâr Qur'an, soro molaè dâri Iqra', pas ngoca' ta' patè abâs. Dâ' remma. Ya Allah. Dâ' remma ghi, Bu. Ajhâr tadâ' kata terlambat. Mator ka Nyai, "Abdhina molè ghi' ngodâ ta' toman ngajhiyân, Nyai, abdhina ngantang molè mangkèn." Tao ka rup-hurubbhâ ta' lèbâ', Bu, enten ta' onèng. Oh, ghi, ngantang dâri Iqra'. Ta' napa. Sè penting empèyan pon bâdâ usaha kaangghuy onèng dâ' ka Al-Qur'an. Misal empèyan pas matè, ghi' ta' hatam Iqra' satu kanna, pèndhâ empèyan andi' jâwâbhân, Bu, ka malaèkat. Ghulâ pon ajhâr malaèkat kèng ghi' ta' marè ghulâ pon matè, dâ' nèka. Lah empèyan mon ta' ajhâr kanna, pas jâwâb dâ' remma empèyan ka malaèkat, torè. Ma' ta' ajhâr Qur'an. Wah, bângal dâ' remma. Ajhâr Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an nèka usaha dhâddhi tategghu'na abâ', usaha dhâddhi imamma abâ'. Dâ' remma ghulâ bân empèyan sè ngartè, mon jhât maca kanna ta' tao. Tapè kèra'an mangkèn jhât maca kanna ghi' ta' tao, pas ingin mengerti isi dalam Al-Qur'an, empon towa ghâllu lambat. Maka pabhâjheng ngajhi. Pabhâjheng hadir dâ' ka pangajhi, sè can ghellâ' ka pangajhiyân sè nerrangngaghi Al-Qur'an bân hadis. Sè kèra'an empèyan nambâ onèng dâ' ka hadis sareng Al-Qur'an. Hadir ka pangajhiyân nga' ghânèka. Karna empèyan mon paghi' ajhâr dhibi' napa'an artè dâlem Al-Qur'an, lambat pon ta' bisa. Wuh, tarè pas kalowar memori penno. Ghi' ajhâr huruf. Marè huruf ghi' ajhâr maca. Marè ghi' ajhâr ma'nana ta' bisa pon. Maka, ngajhina torè ghulâ bân empèyan ajhâr, mon ghi' ta' toman tao ngajhi, ta' napa ngajhi dâ' alif ba, tentang èssèna, pasegghut ngajhi neng è pangajhiyân-pangajhiyân, sè nambâi ghulâ bân empèyan semakin ngartè èssèna Al-Qur'an. Pas ghulâ bân empèyan termasuk wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu. Nèka, empa' persyaratannya. Sè pertama, kodhu, dua, wa azzaruhu, mengagungkan Rasulullah. Nomer tello', wa nasaruhu, nolongin perjuangannya Rasulullah. Sè nomer empa', atategghu'ân dâ' ka, empa' nèka persyaratan ta' ollè kala' sala sèttonga, empa' kodhu nyokobhân syarat. Misal, Pokok sala sèttonga, nolongè malolo, misal bâdâ pangajiân, tokang maddhek terop, tokang anesso, tokang nyabâ lampu, kèng ta' abhâjâng sakalè. Alah, tadâ' ghunana. Tadâ' ghunana. Atabâ, napa? Ngako ngoca' cinta ka Kanjeng Nabi, anu, anu. Tapè mon bâdâ orèng nyebbhârraghi èlmo sè napa? Èlmona Kanjeng Nabi, èla-salaè. Ta' bisa. Kodhu empa'. Alladzina amanu, kodhu iman dâ' ka Allah bân Rasulullah, azzaruhu, mengagungkan dâ' ka Rasulullah, nasaruhu, nolongè parjuwangan Rasulullah, wattaba'un nuralladzi atataggu'ân dâ' ka èssèna nèka empa' syarat kodhu èlakonè bi' ghulâ bân pèyan, kaangghuy ghulâ bân pèyan tercatat sebagai ummatta Kanjeng ngartè, Bu? Macem bârâmpa can, Bu? Empa'. Apaan la, yâ? Dhâddhi, tèmbhâng ghulâ lè'-malè'an malolo mèyan ta' ghellem enga', tanya ka sè enga', Bu. Tanya ka sè enga'. Mangkana ghulâ bân pèyan pasegghut ngajhi karna mon la towa lekkas loppa. Sè penting, èngènga'è macem empa', dhâggi' tanya'aghi ka sakanca'an. Mè' sè towa atanya ka sè padâ towan, "Bârâmpa la, yâ?" "Empa'." "Apa, yâ, nomer sèttong?" "Apa, can, la?" Mon la padâ ta' enga', Bu, sè towa, tanya ka sè ngodâ, "Iyâ, Bhing, iyâ, Bhing. Apa sè pa-empa', can, la, Bhing?" Nèka, ngghi. Nanya. Pokokna macem bârâmpa, can, Bu? Empa'. Sè palèng terpenting mangkèn ghulâ menekankan ka sampèyan, wa azzaruhu nèka sè usaha'aghi. Mengagungkan Rasulullah. Sabâ' Rasulullah neng è atèna ghulâ bân pèyan dalam peringkat pertama. Ngartè, ghi? Ghi, moghâ-moghâ manfaat tor barokah. Moghâ-moghâ hadir empèyan kabbhi malem arè samangkèn dhâddhi sabâbbhâ empèyan nèka termasuk dâ' ka ummatta Kanjeng Nabi sè berhak ngaollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ èlmona manfaat tor barokah. Moghâ-moghâ èparèngana omor sè barokah, saèngghâ bisa tettep hadir dâ' ka pangajiân-pangajiân. Bân ghulâ bân pèyan semakin hari semakin menjadi wanita sholihah, walaupun nyatana ghulâ bân pèyan è dhâlem alem mangkèn masih belum tercatat perempuan sholihah, tapè moghâ barokana akompol è malem mangkèn, ghulâ bân pèyan tercatat sebagai wanita sholihah yang termasuk dari rombonganna Sayyidah Fatimah sareng Sayyidah Khadijah, sè maso' dâ' ka sowarghâna Allah abhâreng Kanjeng Nabi, abhâreng para ulama. Amin, Allahumma amin. Kèrana ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampayaghi. Nyo'on sapora sadhâjâ kakhilafan, nyo'on sapora sadhâjâ kakorangan, napa, keta'sopanan è dhâlem bahasa, atabâ karna ghulâ jhât bâk kasar cara acaca, ta' langkong nyo'on sapora ghi, Bu. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan thayyiban mubarakan ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha, ya Allah, jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma nazzim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wadh dhulli wa a'simna minal bala'i wal waba'i wat ta'un wa min syururil a'da'i wasy syayatin wa minan nafsil ammarati bis-su'. Allahumma yassir lana al-intizama fi jami'il umuri dunyawiyyati wad diniyah. Allahumma ashghil muradana bi khair. Allahumma ba'idna min syarri wa nisyan. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wal fashal wa min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Ya muhawwilal hawli wal ahwal, hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Allahumma ya katsiran nawal wa ya khaliqa jami'il af'al, waffiqna bi niyatil khairi fi jami'il aqwali wal ahwal. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khizya adzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, moghâ-moghâ kompolan ka'dinto, kompolan wanita sholihah ka'dinto èparèngana dhâddhi kompolan sè barokah sareng ajunan, èparèngana istiqomah, èparèngana ngaollè karidhoanna ajunan. Bân samoghâ pondhuk pesantren Salaf Asli Al-Itqan ka'dinto terros dhâddhi tempat sè ètoronin barokah sareng ridha, saèngghâ bisa terros membentuk santrè-santrè sè tako' dâ' ka ajunan. Èparèngana sadhâjâ khadimul ma'had ka'dinto, èparèngana kasehatan, saèngghâ tetep bisa aladhin ommaddhâ Nabbhi ajunan, ya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bi sirril Fatihah. Akhirul kalam, al-afwu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.